Мөхәббәт ул ямьле яҙҙар, күңелдәрҙә бөтмәҫ наҙҙар, йырҙарҙағы моң һәм һағыш, күптәргә бит был бик таныш. Мөхәббәт ул ярһыу йылға, ярға һыймай яҙғы осорҙа, саф бәхеткә күмеп китә, йөрәктәрҙе әсир итә. Мөхәббәт ул татлы төндәр, һәм дә зәңгәр аяҙ көндәр, аҡ болотта йәйге йәйғор, ҡайһы саҡта йылы ямғыр. Мөхәббәт ул изге хәтер, моңдарыңда кире ҡайтыр, маяҡ булып юлдарыңда һәр саҡ һине үҙеңә тартыр. Мөхәббәт ул көслө батыр, теҙ сүктерер ғорурҙарҙы, илатыр да, йырлатыр да, үкендерер бик күп тапҡыр. Мөхәббәт ул өҙөлөп көтөү, осрашыуҙа өмөт итеү, һуңғы һулыш алған саҡта уның исемен